Թանկարժան Dr. Rockenschaup, Dr. Meyer, Dr. Salio, ուրախ եմ բոլորիդ այստեղ ողջունելու Հայաստանում։ Անցյալ տարի նոյեմբեր ամսին մենք մեկնարկեցինք առողջապահական համաշխարհային կազմակերպության աջակցությամբ արագ արձագանքման բժշկական թիմերի ձևավորումը եւ այս ընթացքում բավական մեծ աշխատանք ենք իրականացրել համատեղ ուժերով, որպեսզի այն իրականություն դառնա։ Եվ այսօր մենք հյուրընկալում ենք աշխարհի տարբեր երկրներից մոտ 500 պատվիրակների եւ շատ ուրախ ենք, որ առիթ ունենք նրանց Հայաստանում ընդունելու։ Մենք ունենք 3 օր շատ ակտիվ հետաքրքիր քննարկումների պատկերացնելու թե աշխարհում անընդհատ աճող մարտահրավերների շրջանակներում ինչպես մենք պետք է ավելի լավ պատրաստված լինենք դրանց դիմակայելու համար։ Ինչպես այսօր մի քանի անգամ բանախոսները նշեցին, մարդկանց նկատմամբ հոգատարությունը եւ կրիզիսային իրավիճակներում նրանց աջակցություն տրամադրելը, հույսից դեպի պաշտպանվածության զգացում բերելը հենց մեր բժշկական թիմերի նպատակն է։ Իսկ դա անելու համար մեզ անհրաժեշտ են միասնական չափորոշիչներով, ստանդարտներով կրթված, պատրաստված պրոֆեսիոնալ թիմերի առկայություն։ Եվ այդ կարևոր միսիայի կատարման համար է նաև այս նախաձեռնությունը։ Ladies and gentlemen, actually we're more ladies than gentlemen, which is always a very good thing to see so many professional women in the room. It's a huge pleasure to be here in beautiful Armenia, in wonderful Yerevan. This is my first time in Armenia, although I've been many other places. So thank you, Minister, for your kind invitation and for hosting this massive global event here in Armenia. We were reminded earlier in the video of the devastating earthquake here a number of years ago, and we also show our solidarity with people affected by ongoing conflict and WHO's support to finding peaceful solutions with the care and safety of civilians and ordinary people at the center. And many of you here are, I presume, journalists from the Armenian press corps, and I think it's important to recognize that this is only the 5th meeting of the Global EMTs Network. It is the first meeting of the Global EMTs Network on European soil, and therefore represents, I think, a real vote of confidence in the capacity of Armenia to host such a large meeting and bring the world together to discuss such an important topic. In fact, 110 plus countries are here for the next few days, representing literally thousands and thousands of first responders all around the world. And as you know more than any country, the world is getting more complex. The threats are becoming more difficult, more complicated, more intertwined. So having a health emergency workforce that can respond quickly to people's needs is absolutely essential.
I don't know what the number here in Armenia is when you phone emergency. Is it 911, 999? Yeah, 911. 911. So when you or we hit those numbers, we expect help to come. That's the commitment of government. 911, help comes. And that help is absolutely essential. But what happens when a whole country dials 911? And that's where EMTs come in. That's where EMTs are. They are the emergency team for the world. But to do that, they need training, resources, standards, certification, qualification, because you don't want someone coming to your house who's not qualified, not equipped, not ready to do the job. So WHO works with this global network with Professor Leonard and the Strategic Advisory Group to create and execute those standards globally. So, as I said in the plenary session, the EMTs are a thin blue line. They protect us all. WHO condemns unreservedly attacks on healthcare. We maintain a very sensitive surveillance system for attacks on healthcare on a global basis. This is underpinned by resolutions of the General Assembly and resolutions of the World Health Assembly. But unfortunately, over the last 5 years globally, we've seen increasing targeting of healthcare workers and healthcare facilities as part of the prosecution of war. It is entirely unacceptable. It is a crime and it needs to stop. No, I can only echo Mike's very strong words in that respect. And, when we learned about attacks on healthcare also here in Armenia, we were immediately working with our country office to document and verify, which is very important. But as Mike said, they are unacceptable everywhere. I mean, we are in the Ukraine context, we are now at more than 550 verified attacks on healthcare. It is absolutely unacceptable that healthcare workers, ambulances, hospitals, health facilities get into the line of fire. We as WHO have spoken out at the top level. The Director General has on several occasions condemned that. Our regional director has spoken out on that. Mike has, echoed that very strongly. I think we need to collectively strengthen our efforts to make sure that this is not happening in the future. Regional
մեքենաների տնօրենները եւ մենք շարունակենք խոսել դրա դեմ, որպեսզի դադարեցվեն հարձակումները բուժաշխատողների, հիվանդանոցների, բուժունակների վրա։ Ես կուզեի ավելացնել, որ ինչպես 2020 թվականին, այնպես էլ վերջին ուրեմն ագրեսիայի Ադրբեջանի կողմից սանձազերծված ագրեսիայի արդյունքում մեր շտապօգնության մեքենաների եւ բուժաշխատողների նկատմամբ ուրեմն թիրախավորված հարցակումները փաստագրված են եւ մենք նաեւ ինչպես ասվեց բոլոր մոնիտորինգային օղակներով այդ փաստագրված ապացույցները ներկայացրել ենք։ Ես վստահ եմ, որ դրանք մաս են կազմելու նաեւ միջազգային դատարաններում Հայաստանի կողմից ներկայացված ուրեմն հայտերի շրջանակներում եւ այո պետք է նման արարքները, որոնք որ դեմ են բոլոր միջազգային հումանիտար օրենքներին եւ անգամ պատերազմի օրենքներին, պետք է խստագույնս դատապարտվեն եւ տեղ չգտնեն։ I'll give the floor then to Jeremy to speak to that a little bit. On the issue of prisoners of war, the issue of prisoners of war are dealt with under the rules of war, under the Geneva Convention, and are mainly exercised by the International Committee for the Red Cross. And as such, WHO will always provide assistance to member states in the medical care of any citizen in that sense. But in dealing with the issues of prisoners, it's a specific mandate of the United Nations system. It's a specific mandate under the Geneva Convention and the rules of war. We condemn outright we're doctors, we're nurses. We don't want to see anybody mistreated in any situation. All human beings should be treated with dignity in any specific circumstance. But we are not the organization to investigate violations of the rights and dignities of prisoners of war. Yeah, maybe just briefly to complement, as Mike was highlighting, we as WHO, we are there during a crisis, during a conflict, but we're also there when there isn't any conflict, and we work very closely with the Ministry of Health to make sure that the preparedness measures are in place, that the health system is ready to respond to conflict-related needs, but also to any other needs for health care. And as Mike highlighted, we very much work through our country office, through our country representative, who immediately went together with the UN country team. The minister mentioned that it's very important to have a coordinated approach. They went to the affected areas to get the full picture of the needs, primarily needs for trauma, for medical interventions, to treat injuries, but then also not to neglect that there are mental health and psychosocial needs that are massive in a conflict situation. And we are working now with our country office colleagues to mobilize the necessary resources, to mobilize supplies, first aid kits, medical supplies that are needed, and to also mobilize additional resources to be able to meet the priority health needs in that context.
գուցե կային ժամանակներ, երբ որ արտակարգ իրավիճակները ժամանակ առ ժամանակ էին պատահում եւ կային այսպես հանգիստ ընթացքներ, երբ որ մենք կարիքը չունեինք լարված աշխատելու, բայց ներկայիս մարտահրավերները, թե վարակիչ հիվանդությունների տարածման ահռելի հնարավորությունները, թե անընդհատ կոնֆլիկտները, թե կլիմայի փոփոխության հետ կապված ուրեմն կրիզիսները մեզ հանգեցնում են, որ մենք ժամանակ չունենք այդպես հանգիստ ընթացքով պատրաստվելու եւ առողջապահական համակարգերը հենց այն առաջինն են, որ վերցնում են իրենց վրա հիմնական թիրախը բոլոր իրավիճակներում։ Ուստի ինչպես իմ գործընկերները նշեցին, մենք պետք է ընթացիկ համակարգերի հզորացումը վերցնենք որպես առաջնահերթություն եւ սովորած դասերն էլ ներդնենք այսօրվանից։